mayambu ahanba maktada Makhal Mathel Manipur channel na ikoknona khoiromjari ngasi mayamda mamanga tahan jakhiba sam kakpa but hariba wari asigi makha taba aroiba saruk adu mayadu khudol tamjari wari asi pathokjaba matamda sokhiba langkhiba kaya yawrabasu tabiriba singna puksal chauna ngakpigani leikai gi miyoi amana bogel na yum sajaliba yum hinkol adugi maramda wari sarakhi masigi matung bogel yumda halakle matam masida magi nupina tamo leikai gi mina kari kari hairage masida bogel na hairi mama aikoina lariba yumfamsi yinaba yumfamni haine aduna yumfam masibu yolamliba nupa adugi mayambadu but thajinba haibani mana but thajin lakko oiramgani hairi as karam no tawrisibo asumna matha saringai leikai adugi ahan ama laktuna hairi ibungo ekhoi khulsidagi khara chatlaga amai baigo koba ama lei masida bogelna mama yengjedri karai waida leibano ai mabu kauraga yenghange asumna hairakpa aduda ahal aduna maiba adugi leifam adu talakpadagi bogel lakle maiba adugi yum jawbada bogel na manaka changchinduna khura oja maiba baigo hoigi yum asibu masi oibirabra hain hangi matam masida maiba baigadu wa amata ngangdana bogel da munni yengduna lei ibungobu kaidino ne aini ne baiga haibado masida bogelna oja khangja haudre ai bakti kachari masida maiba baigona yareda law mangol sida phamsi asumna hanaduna makoi mangol da kakatuna phamdaduna wari sanai bogelna magi yum aduda thokliba tawdo khudimak maiba baigo da tamki matam masida maiba baigona munna tarba matung hairi ibungo nangi sidi araiba oredori ne ado hayengdo ai laklage aduga laitin khurumlaga yengsiko yenba ama yelin thasi aduna yenba ama thorang torom asumna hairakpadagi baigoda yum adugi leifam taklamlaga bogel mayumda halakle aduga paw punnamak magi nupida tamki masidagi leikai adudagi yenba ama leiruraga thamle asumna matamdo haukhiduna numitang oirakle masigi matung makhoi numitangi saba thakpa loraduna magi kada tumna khri matamasi numitangi pung 13 tarakle matamasida bogel di yum adugi yumnai maktada karinoma singbagi khonjel ama tarakhi imung da leriba mayam adu makhol adu tabadagi mikap thungnarakle masida bogelna kanano ne yumjai da leridubo kanano ne haina lawi adugu kanasu khumlakti masitagi bogel amadi magi nupi angang loina hagulaktuna yumjai adomda lakle matamasida yot ki terang ama yumjai da mi amana singbadawna goro singduna lerami madu urubadagi bogel kajal sandia amadi alex mokhoi loinamak imungdagi kanna lauraga chenthoraki matamasida tung thangiba bogel makhongda kanagumba amana yalakhi aduga yumjai aduda leiriba tarang adugi manakta chingchinkhre kajal amadi sandia makhoina bogelbu tanaduna makhutta yalami masidagi mapanda alexna buthoe kana leige mating amta pangbiyo haina lawbudagi leikai gi mi chensalakhi yum manungda lehoba bogel kajal sandia makhoi ahumsu chenthorokle makhoi sumang hek jawbaga yum adigi thongjaw adu yamna kanna gam launa thinjinki mayamna kamai tawrinu no sibo haina hangbada bogelna makhoi da thokliba thongdoksing adu tamki asumna tongnaringai matam asida makhoi hayeng yenin thanabagi damakta thamliba yenba adu yengol manung aduda padrang chongekhi bogelna chensin duna yengbada yenba adu kaisu tawdana tuminna kunduna leramki leiba mayam adu pungak ngakle matamasida yum manung aduda mi wari sanarakhi sandia sagore charase Alaska noi bago to koro
Hoi ima asumna bogege yumda mi leibagum koi ko kongna I sumangda leptuna leiriba mayam adu karino ne ngasi tawrisibo aidi imana pokpadagi bu thingnarakti masida amana mu warida karidabudi pangta takhre aisu imitta hek uba haibadudi ngasina hanbani ne asumna makhoi wari sanaringai yum adugi manungda musin muba mi ama koichat chatpa adu sumangda leiriba mayam aduna thungnaudagi uki sumang aduda leiriba nupa macha kharana kana kanano imungda leirido haina loksilli matam masida imungda koichat chatlamba nupa adu chaplepkhre aduga thungnaromda tamna tamna changsilakhi sumangda leiriba mayam adu sumang adudagi khara khara handoknakhi tanja aduda yum adugi manung adu mai mutkhre matam masida yum manungda pochai thugaiba langaibagi khonjal takhi aduga yamna kanna nupa amagi khonjalda lawrakhi sumangda leiriba nupa macha sing aduna ho sirabo haina lauksilli matam asida yum adugi thongjau adu hangdorakle sumangda leiriba miyam aduna kari tokati jano haina khanaringai sam chabul amaga kati amaga sumang lomda langthorokpadona phat launa langthorakhi sam aduna sumangde hek tabaga ina lepa leitana chentharakhi leiriba mayam adu kibna loire makhoina pairakpa phonsing adugi flash caption yamna munna jingnaringai samadu khanghaudana amuk paikhalakhi hariba samasina yum adugi mathakta koipai paiduna leikhi mayamdu yamna kineraktuna magi yumda hannanaba honnarai masida bogelna mayam amukta hanbikhinuba aikhoi mafam masida lehoba kire aduna mayamga punna leminase haina hairakhi mayamna hairai bud leiba mafam masidabu kayam kuina leidino nuisu kiradi aikhoyumda tumnurasi haina hairakle masida bogelnasu hoi aduna fardo male haina hainaringai howdong chignabagi khonja tarakhi adubu karawaida chignadibano haibadudi kanamatana mafam khangde leriba mayam aduna karaidano ne chingnarisibo haiduna kulei leiduna yengli ngasaidagi yumgi mathakta pairamba sam adusu mananglomda takhre aduga howdong chignaramba adusu lepkhre mayam adu makha kari torkaduriba jano khanduna tumin leinei matam asida khanghoduna yum adugi manungda upugumba ama tubadawna makhol jamna hauna bam lawba ama tarakhi aduga thong adusu tapna hangdorakhi mayam aduna yum manungromda yengsilubada yumjai aduda mi amana thauri yalaga fere haidun leibadu mayam aduna uki tanja aduda yum adugi thong adu gamlauna amuk lonsinki mayam du khangprek khangduna kanna lawi makhoi mayamna ya langba aduda thangnaba laikai da leiba miyam ama kaidoba yawrge haina hangba lakhi sumangda leiba mayam aduna yum aduda thokriba thogdoksing adu tamki nauna laiba laikai adugi miyoi amana hairi haujiku karaidagi budone bud oramoiko huran bagumba orambasu yai haina hairakhi masida mayamna nate noina khangdabagi ni ne yum masida haujiksu bud leiribani ne haina hairi matam masida atopa laikai adudagi miyoi aduna nakoi bud jam kira malese noina bud lei hariba yum masida ai changese haiduna torchlight ama paiduna yum aduda changkhre sumang aduda leiriba miyoi sing adu tumin leinakhi masidagi ngahak leiraga yum manung aduda changkhiba nupa adu yamna kanna lawraga chenthoraki mayamna kaidorage haina hangbada nupa aduna hairakhi yum asigi ka amada leiba phamung amada nupi masa ama tummaga leirami aina ibema nangdi yumsida bot thoi haise kidra haina hanguge na changchilubani matam aduda nupi masa adugi mamit adu musinmuna khangpang panga ibani ne adudagi ai kiduna lawrka chelakibasini asumna paw tamnaringai matam asida yum adugi manungda mi kappa lawbagi khonjal tarakhi asumna tamnaringai nong tapna ngalakle mayamsu
nong ngalaklabani na kiba khar-khardi phanare adubu yum manungdadi changnadre masigi matung ngahak leiraga maiba baigo su laklei baigo na yamna ngakna hairai karino ne mayam asuk yamna tilamlisiba kaidorage matam asida bogal na hairai oja maiba ngahangaidagi ngarangna hena sathikre asumna hairaga ngarang thokiba thogdok khudimak tamki masidagi maiba baigona farase hojikti ai lakledana haiduna yum adugi manungda changakhi masida maiba baigona nupa manga tarukta changau haina haibadagi mokhoi mi manga taruk mu maibagi matung inarei asumna maiba baigona machinda laison kaya sonduna yum adugi yumnai romda laklei matam asida yumnai aduda leiramba tarang adu mina singbadawna goro singba horakhi baigona tarang adugi mathakta nakhoi kharana phamthau haina hairakpadagi mokhoi marina phamthakhi adu phauba tarang adu goro singki masidagi maiba baigona yare akhoi mapan thokrasi haina haiduna mokhoi mapan throklei baigona hojik akhoi lai khurumnaba tawrasi haiduna lai khurumnaba sem sare maiba baigona yenadu yeling thanaba haiduna sumang adugi mairamda phamlaga mancha sonba horai matam asida yamna ngakpa mawongda yen adu mathakta phadrang chongaga paikhatki aduga mangakka masaga tongan tarai leriba mayam adu kibana loinare masigi matung maiba baigo su ibungo nang saunuko masidi nang khura ngamloidori masigubasidi ai amukta thingnaratri aduna ai upai leitre he asumna haramlaga maiba du chatkre masigi matung maiba kaya kauduna yenghalli adubu karimata upai leikhidre masigi matung lekai adugi ahan ama laktuna hairai ibungo bogel nangi thokliba thodok asi maiba kaya laktuna yenglabasu phatrabanina ai maiba ama take mangonda amutang yengu haina hairakhi matamduda bogel na hairai mama ngahana haibiba yadro kaida leiba maibunone ai haujimak chalaga kauruge haina hairakhi ahan aduna nangna phawba maiba kaya ama yenglibasida farakchani khallubani fare haujikti haukre aina haigadoriba maiba sida amuktang yenghalu asumna ahan aduna maiba adugi leifam taki bogelna maiba adubu punaduna mabu yum aduda lakpinaba haibadagi bogelga puna lakmainare asumna maiba amadi bogel put lairiba bogelgi yum jawre maiba aduna bogelgi yum hek changakpada chakhum lomdagi nga kaukta ahangba ama langakhi bogelna kenone aikhoi di nga kaukta su chadana karaidagi nga kaukta hangmanone haina khungat ke tawi maiba aduna khulunu haibadagi khunre masidagi maiba aduna hairai ibungo noigi yumgi chak thibada sijinaba khabai adu amta poru haina hairakpadagi bogelna chaksangdagi lauraga pire masida maiba aduna yum adugi laining thau sana mahigi kala changduna khabai adubu laimaida yumkatuna thammi leibak tawthoktabida khabai adu laimai mathak aduda lepaga leibadu ubada bogel yamna kirami masidagi maiba aduna hairai ibungo ai hayeng laklage aina lakpada khabai asi karigumba turamlabadi aisu upai leite ko karigumbada turamdaba taragadi aina ngamgani haina hairamlaga maiba du chatkre asumna numituma haukre mathangi nongalakpada maiba adu bogelgi jumda lakhi asumna yum adugi dining thoksana mahida yunglamba khabai adu yengbada hanagumna jungduna leiramle maiba aduna bogel da hairai ibungo nangise aina yengbadi ngamlani adubu aidi numitay ni subada siragani haina hairai bogelna oja maiba karigino ojana siruidi haina hangi maiba aduna hairai ibungo but aduna thawai ama piu hairene madu ai oina pikrage haina hairakhi masigi matung maiba aduna hairai ibungo ngasi nungdangdi yen thong aduga makha onba lalaton amada haplaga thadokadabani haina haibadagi bogelna numittugi numidangda yen thongki
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯒꯦꯜꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯀꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯕꯣꯒꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫